Rvcv́ngcè yv̀mbv̀n tvrà 11 tøt. Nunggup rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pè vhø̄m we. Kristu rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pè tiq rá di nø angní vle vtnà tvrà yv̀nggùng vhǿ mò rì dang shø̀ nò sórí vzv̀ng kaq svng dí mv̄nshìe. Wekvt kv́mv́m daq pèí angní lvngà nvng gvzà màcar yv́ng vsvng tiq pè div̄m we svng yà ngòe. Shø̀ngrv̀n yv̀ng pèí yà ngò we nø rvyang múng í rvt tiq rárá di dø vshv́m yà ngò we gvzà vcar we í dá rì. Vsvng we pè svng vrúm kèní nø ang mv́rshv̀m ròrò mvshè vnvp we yà ngòe. Wekvt kv́mv́m daq pè nø wvtwvt wa di nø wepè svng zíké bǿà we yà ngòe. Ang yv́ng tvp tuqá mì kvt yà ngò nìnø mànvp we tiq pè lè í dá rì. Yv̀nggúng yv̀ngrè homhò tiq pè í dá rì. Kv́mv́m daq pè ang yv́ng tvp di nø lv̀mboq pè nà kayv́ng èdi ma, muqlàng Zion wamà svng èdi we mv-í ma, tiq rárá dìlv́m wàì. Shvlae. Kv́mv́m daq pè nà bø̀ng kadø èlv́nshì ma. Ngà bø̀ng nø nunggup rvcv́ngcè ǿngàe. Kv́mv́m daq pè íe, ngàní lvngà tiqdø dìshì nø nònggùn vjú vl we kàrì dvmv̀nlv́m washì. Ngà nø Kristu rvcv́ngcè pè nvng tiq rá dìvtshà we ǿngàe. Ang nvng dvmv̀nshì dvgvp a ngí vhǿ mò rì gvzà dvsha ngò yv́ng kèní ngàí nònggùn angshv́r gvzà lún bǿngà. Akvt rá nà kà kèní nònggùn angshv́r lúnlv́m kà dvmv̀nshì nø tiq rárá dìshì. Nunggup rvcv́ngcè pè. Shvlae, Kristu rvcv́ngcè pè kà nø cv̀mré kà dø ínìgø nàí nònggùn angshv́r lúnlv́m vl kèní nø akvt ngà nø shaqré kà shø̀n nø nà svng nònggùn angshv́r lún dvzv́rlv́m íe. Kristu rvcv́ngcè pèí angní svng mvzíkéò nø angwa mèpvngpvng die. Kv́mv́m daq pè nø Kristu rvcv́ngcè pè svng vrá vtv́ng nø nvnaqcè a lòe. Akvt nø ní lvngà nvng tiq rárá dìlv́m lv̀mboq v̀lá mì. Vsvng we pè dø í we vsvng kagǿ gø mv-vl. Ang nø muqlàng wamà svng di we vsvng mvdø̀ng tiq pè íe. Wvng nø dvdvm mòe. Ang nvng tiq rárá dì sórí kadvmà nìnø nònggùn angshv́r lashìlv́m laqí Kristu rvcv́ngcè pè vhø̄shì nø yadø í vsvng kaq dèbù ma. Ang mèpvng zv̀nrì nø ang kà rvt vkup mv̄me. Vsvng we pè nø vsvng mvme kaq vtøp dvzá rò we tiq pè íe. Kv́mv́m daq pè a, nàí ang svng èsháò ma. Kristu rvcv́ngcè pè ang svng shá ngòe, ang nø vyá pè íe. Ngà svng nø a ngí yúm mèlún. Ang bø̀ng nø nunggup rvcv́ngcè pè íe. Ang nø nøngmaq rvgaq pèni í we kàngūn kàshv́ng pè íe. Ang nø yitke rvwá taq v̄le. Vsvng shvlá mø̀í pà vsvng nvng gø vzǿm sháò nø dùrì koqkv́mrì svng gø vzǿm sháò pè íe. Wervt dèni nà svng gø wedø shǿn lú nò we íe. Ang nø gvray mòngkà shvngbe sháò nø tá vnvp we zaywà gvzà wá lú nò pè íe. Inìgø a ngí wà lú ngò rì nø tiqpv̀n gø vdu we mv-vl. Nø na mò gvtrì taq rung sórí wedøni shø̀n nø nø̀í vrùké lú ngò kvt tété tá ngūn we kà shǿn sháòe. Inìgø ang chø̀m kèní shvla we tiqpv̀n gø mvbung. Ang nøt taq gø gvray kaq dvzøm we tiqpv̀n gø mv-vl. Ang nunggup nvng ang pvlèí wa sháò pè íe. Ang jǿng a ngí wà lú ngò we nø tiqpv̀n gø mv-vl. Kv́mv́m daq pè nøt vshat lú ngì nø wedøni í kèní nø vsvng we pè svng ngàí dvdvm vléng bǿngà. Nvmlat yv̀ngngò dvgvp vnvp pè dø vshv́m nìgø tvp yv̀ngngò kvt pà gø mànvp. Vkvt ang kà gø tá ngūn dø vshv́m nìgø nàí èshø̀ nò we kà kèní sháshì we nø tá ngūn we nø mv-í nø pvla rvcí lè íe. Kristu rvcv́ngcè pè kàshvgup tiqkà v̄le. Shǿn lú nò nìgø wá mvlú nò wae. Yadø í pv̀n vsvng kaq nà gø nøt vshat ràe. Àng nø vjú røt we nøt vwv́ngshì we vkàngpè kaq kv́m nø tiqkvt gv̀l we shànshér dø wáshìlv́m tvrà gvzà sháò we tiq pè íe. Inìgø àng nø mvshànshér vní kvt màgv́lshaq íe, nunggup vkà wa íe. Àng nøt nø gvray kèní vrúm dǿng nì vcāre. Mati 15 tut 8 ciq kèní 9 ciq høq. Àng nø vsvng kaq lin we cáng lù ngò we wa nìgø àng nøt taq vkàngpè svng shóngshì we mø̀í rvt vkàngpèí gø àng svng mvsháò. Mati 7 tut 21 ciq kèní 23 ciq høq. Àng chø̀m svng gø ngà dø̀ng yv̀ngà. Chø̀m vdúng nvng vtv́nglap tiq pv̀n mø̀í. Chø̀m vtv́nglap nø gvzà vnvp we. Chø̀m vdúng nø nǿm tuqtuq rì wa zø̀ng weí shànshér pvlacè v́lrà mvvl. Àng chø̀m taq vjú røtshì we, nøt língshì we, gvray kaq noqngø̀m we, gvray kaq dvzøm we, yadø í pv̀n nø kadvgvp gø mvvl. Àng nunggup mí vwawa dø shø̀n we wa íe. Ninaí dv́ng àng mvdv̀m shvla dø wá lú nòe. Àng taq shvla we tiq pv̀n gø mvvl rvt àngí waò rì nø vkàngpè tvrà svng shvraq chaqò we wa íe. Akvt nà svng gø tvné shvraq chaqshì dèzv́r bǿì we mø̀í ma. Àngí nø gvray jórnònggùn svng màpǿ dø í dvzá rò we tiq pè íe. Nøngmaq lamboqrìí nø àng svng mvsháò nø nunggup rvcv́ngcè nø shànshér pè íe wa dvdu nò nìgø àng nø àng jǿng shànshér we mø̀í. Cáng koqkv́m pè mvdø̀ng ni íe. Vkàngpè Yesuí gø yadø í pv̀n dang shø̀ nò nø nàyáshìnøng mvdv̀m taq vyv̀ng pòr dvchøpshì nø vdúngrv́m nø vyit í we vsvng di ràe wae. Wervt vyáshì ràe. Mati 7 tut 15 ciq. Àng nø vtv̀ng kèní wulaq washì we tiq pè í nø vmupmv́m móv́m we tiq pè íe. Àng svng nv̄m maò rì svng gø wv̄nnv̄m rì svng gø èrøt nò ngà kà dìng mvdìng èdakngò. Vsvng mvmeí àng nøt sháò nø shø̀n we nø mvnoqshì rì lè àng mvdv̀m shvlae. Mvkv́m rì lè àng kà mvdv̀m dìnge wa vrūng we v̄le. Jø̀ngjǿng àngó vrálv́m tiq gǿ gø mvvl. Kagǿó vhø̄m nø vtoq nìgø vzø̀nglv́m vshvtlv́m wa v̄le. Wervt nunggup rvcv́ngcè pè àng nø shø̀ nò we gvzà vl nìgø wà lú ngò we nø mvvl. Shǿn sháò nìgø wá mvsháò. Mati 23 tut 17 ciq. Àngí shø̀ nò dø wà lú ngò we nø vsvng mvme kaq tín dvzá rò we wa wá lú nòe. Gvrayí àng svng màgá mò nìnø kadv́ng gǿ svng shvtì nò we gø màshá. Kv́mv́m daq pè kà shvlá shø̀nrì shvngbe shànshér vsvng mø̀í dá rì we sháng bǿngà. Akvt kèní nø vyáshìlv́m vshatlv́m íe. Kristu rvcv́ngcè pè shø̀ nò we nvng wàò we nø tiq pv̀n í ràe. Pvlàcè taq cúnshì vsvng í nø shø̀ nò dø wa longe. Pvlàcè taq vshíshaq vsvng í nø shǿn nø shø̀ nò we wá mvsháò. Luka 6 tut 46 ciq kèní 47 ciq høq. Vpè gvray mv́rdvng mv́ngshèr nø màshànshér rì màcaq we noqngø̀m tvrà nø yadø íe. Dvrvtcèrì svng gø memàrì svng gø dvba ngò nø yà ngò we vdè svng mvshèr we vcaq màdvzv́rshì lòng íe. Yaku 1 tut 27 ciq, 1 Timoti 5 tut 3 ciq kèní 16 ciq høq. Mvshǿl yalòng svng nunggup rvcv́ngcè pèí mvcí ngò we íe. Àngí dvda mò we nø vnà taq shànshér mungkà táò nø nunggup mí gvray mungkà shø̀ nò we svng vsvngí yà ngò nø shànshér vsvng tiq gǿ íe wa dvdut ra lòng svng wa sháò we tiq pè íe. Yadø í lòng nø gvray mv́rdv̀ng vpǿ we mø̀í, gvray mv́rdv̀ng vpǿ vtv̄ng we nø táò dø cv̀n we, shø̀nò dø wà lú ngò we yalòng íe. Yaku 1tut 22ciq, Roma 2tut 13ciq. Táò dø mvtā we, mvcv̀n we, mvwàò we nø vdè wa yúmshì we íe. Nunggup mí shǿn dvng wàò weí dvkø̀mv́m lúnlv́m mvvl, shø̀nò we nvng wàò we vrávm kvt wa dvkø̀mv́m lúnshìe. Shǿn sháò nìgø wàò we mvvl kèní nø vshíshaq íe. Yaku 2tut 17ciq. Kàngpè svng kv́m nø nøt lø̀m we Kristu rvcv́ngcè nø kv́mnøt kèní shø̀n lú ngò nø wà lú ngò we bv̀nlì gø v́lràe. Wekvt wa dvkø̀mv́m lúnlv́m íe. Yohan 14tut 12ciq. Kàngpèí namaq nø ngà svng Kàngpèá, Kàngpèá èwànøng we ngàí shø̀nò lùng nø mèwànøng wae. Luka 6tut 46ciq. Kàngé daq we angni taq kagǿ svng gø wàò we bv̀nlì kèní kàngé daqe. Angni welòng tuq ra kvt nø shànshér we mvshǿrrì svng mvcø̄ ngò nø cv́nsháò mvsháò lòng svng cà nò nø kàngé daqe. Mati 7tut 24ciq. Kv́mv́m daq pè nvng Kristu rvcv́ngcè pè nø nunggup rvcv́ngcè pè svng rá lò nø zø̀mwàng múng dí mv̄nshìe. Zø̀mwàng múng taq di dvgvp kv́mv́m daq pèí yà ngò we nø vsvng tiq gǿí zíké lú ngà we svng yà ngòe. Kv́mv́m daq pèí wepè svng gø Kristu rvcv́ngcè pèí dvsháò ni dvda mò nø akvt gø angní mèpvnglap kèní tiq gǿí èzíké lúngshà Ang svng nàí èsháò ma a lòe. Kristu rvcv́ngcè pè, dvbùshv̀ngkà svra pè lvdì ráì ni. Ngà jejú svra pè, ang nø ngà svng tvrà dètúng pè í nø, tvrà vléng bǿngà nø vlǿmrà gø mvvlá mì ni taq, dèshatnvtnà pè íe. Kv́mv́m daq pè. Ngà jejú svra pè gø íe, ngà svng gø tvrà mvcǿm dang èdi nø, Bv́ngkà mvchím taq ègòngvm èvl pè íe. Ang mví nìnø ngàí yadvng cv́n mvshá ngò nø vmv́nglv́m wa ǿngàe. Angní lvngà wedø shø̀n dvgvp dvbù shvngkà svra pè nø angní lvngà kaq tvp zíké lú ngà angní svng shvmánaòe. Ngà shúngshøng pè níe, mòngzø̀r lòng leq lúnshò. Nàní svng dèbvngshìrì gø mòngzø̀r lòng laq lú nò. Kristu rvcv́ngcè pè, ngà jejú svra pè, nà èdi ráì we nø, ngàní dvpvt gvzà shvlae. Nà nvng tiq rárá dìì nø, lamboq wáshì lún we nø, shvlá vtvng íe. Nàí mèdebvngshà nìnø, ngàní lvngà nø vmv́ngvpshà. Dvbùshv̀ngkà shvra pè. Nàní lvngà nvng vkang yv́ng kèní nàní èdi ráshà tvrà taq dvshà mvhøtlv́m kadv́ng pv̀n nàhǿm bǿshà nø yayv́ng èhøq vtshà ma. Kristu rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pè angní lvngàí vhǿm mapmà tvrà rì tiq pv̀n mèpvng tiq pv̀n svre dvké we vhǿ mò nø Vlǿmrà mvvl høq í we angní vlē vtnà rì dvtáòe. Dvbùshv̀ngkà shvra pèí nàní èshø̀nshò rì táng bǿngà nø gvzà dvbònge. Nàníí dvshàlv́m nàhǿmshò rvt dvbòng we nø mø̀í. Nàní tø̄nshì èjòrshì rvt mv̀ng dvbòng we íe. Nàní lvngà nø vléshì we mvvl høq nø mèíshì nìgø. Dèní høq tvrà yahwáng taq èdìshì rvt. Ngà nøt taq dvbù nøt zø̀ngv́mā. Nàní dvpvt vjú vl we wa mvtaq. Ngà dvpvt gø vjú v̄le. Ngà nø wūnshú pè ǿngà nø. Nàní nø dvkømshú èíshìe. Shvrvt rvtø̀ taq nàní nvng ngà nø tiqdø dvbù lú ngìe. Yohan 4 tut 36 ciq. Nàní dvpvt vchak we nø akvt kèní kukaq. Nàní lvngà nø shìní høq tvrà yahwáng kèní mvlángshìlv́m lòng íe. Shànshér kàru taq Shvla we wàlv́m mènazingni nøt mvtìn kèní nø rvtø̀ tuq ra kvt dvkø̀mv́m lúnlv́m íe. Galati 6 tut 9 ciq. Vkvt nàní lvngà nø ngàí dvtúshì we tvrà yadang taq dèni høq dí èmv̄nshìshì rvt nàní dvpvt vcat vmv́nglv́m màvl we shòrshòr cv́r vmō dvgǿshaq íe. Nàní nø welùng lún høq dí èmv̄nshìshì. Vsvng mvme nø vmō welùng lúnlv́m rvt gvzà vlé dø dì dá ngí nøt tìn nø dvgá rìí dvjunlv́m bǿò nø angmaqí lúnlv́m lùng tø̄lv́m bǿò we v̄le. Wervt nàní svng vzíshaq lùng dvgá vsvngí leqmè tø̄lv́m bǿshì dø tǿngtǿng wa nàsòngshìshì. Dvtan 3 tut 11 ciq. Nàní nøt shvtìnlv́m rvt cáng koqkv́m svmi tvmáí wvpmvt we v̄le. Dvciq lvpat móngdàn lòng nø nàní nemø̀r taq gv́lshì dv̀ng mvyv́ngshì we ìshøt ìgv̀n rì nø yv́ngshì ra padø dvdut nø rvgaq tø̀m taq vl rì pà gø nàní nøt taq mèzv́ngshìshìni. Koloshi 3 tut 2 ciq. 1 Yohan 2 tut 15 ciq. Té vchvk we nàní mapnøt svng nàyáshìshì. Mapnøt nø vsvng kaq shvmànlv́m í dv́ngte mvdv̀m mvgvm we tiqpv̀n íe. Nàní nøtní dønglùng svng wa wàlv́m gvcvt vjø̄n nø shv̀mpung lúngpung dø døng ràe. Kàyarì Kristu rvcv́ngcè pèí tá bǿà kvt shvngøtlv́m rvt dì ráì we í dá rì nv̀nnv̀n vcv̀nlv́m dì ráì we nø mví we svng shá bǿà. Oqà svra pèá, wedø í nìnø vzv̀ng kaq ngàní dìlv́m tvrà kadø í we, pà vhǿmlv́m í we, svre dvké we nø pà vl da we, shvngbe dètáshà. Nøngmaq gø, nøngmaq shvngøtshú dvbù shv̀ngkà svra kaq svng, vzv̀ng kaq tvrà rì, la shvngøt ra dø røtshì ràe. Dvbù shv̀ngkà svra pè, angní svng, mvme pv̀n shvngøt nò sórí. Ngàcè níe, zømwàng yamúng nale bǿshò kvt, gvt gvbà mvíni wamà gvdø̀ng tiqlùng svng ètuqv́mshìe. We wamà svng ètuqv́mshì kvt, nàní nø vyit ré vdòng svng zv́ngshì padø èív́mshìe. Ngv̀nshà rìí nàní svng vyit ní wa ngò padø èwvng ngvtshì nø ètvp bǿshìe. Vyit ré vdòng svng dvzv́rshaq èív́mshà. Mati 10 tut 16 ciq. Weyv́ng ètuqv́mshì kvt èshvt bǿshìe. Nàní nø shì yv́ng høq nøtlø̀m nø kv́mnøt v́lràe. Nàní vgō vni tiq hǿng gø màmv́nglv́m vkàngpèí vrø̄shaq íe. Svre mvrà, Luka 12 tut 7 ciq. Ngàcè pè níe, nàní góng svng angmaqí shvt lú nò nìgø, nàní pvlàcè svng nø shvt mvlú nò. Svre mvrà, Luka 12 tut 4 ciq. Nàní svrelv́m nø pvlàcè gø, góng gø, shvngbe shvt lú nò pè svng mv̀ng svre ràe. Nàní nø shì yv́ng høq kv́mnøt v́lràe. Wekvt vkàngpèí nàní svng nø shòrshòr cv́r vmō shèmō daqshìe. 2 Timoti 4 tut 7 ciq kèní 8 ciq høq. Gvt weyv́ng svng ètuqv́mshì kvt, nàní lamboq svng dvdvm èrǿnshò, lamboq nø pǿnnàshú pè chø̀m taq dvta nò we nvrø̀mte pè svng wae. Iwe, nàní gønshaq nø gvray wur taq tèleshìshì. Kàyarì shǿn dá ngí dvbù shv̀ngkà svra pè nø angní dvpvt vjú røt naò nø vkàngpè vdùng taq laqí, vkàngpèí leq dèbvng daqshì a lò dá ngí rv́rshìá mì nø dvgá tiqdang dang dìá mì. Kristu rvcv́ngcè pè nvng kv́mv́m daq pè nø dvbù shv̀ngkà svra pè nvng vkang nø vzv̀ng kaq svng dí mv̄nshì sórí dvbù shv̀ngkà svra pèí shø̀ nò we shvngbe svng angní nøt taq dvdvm dv̀ng wàòe. Angní lvngà nø zømwàng múng taq dí mv̄nshìe. Dvbùshv̀ngkà svra pèí shø̀ nò we kàrì svng Yohaní gø tá bǿà kvt nècì vyǿò høq íá mì nø Kristu rvcv́ngcèrì vkàngpè vdùng taq vl nø angni angyaq shvlé rà we nø kadø í pv̀n í we svng cíng bǿà.